yeah. See, me I no go wait for somebody to do something for me. Yau ranar murna na sarauniya na aure ne sunna gashi cikin zuciya na kina walkiya da lalle amarya kin gwalle fuskan kina haske ya bari makiyai sun balle ai Allah ke kaddara shi ke ba mu wani nasara me rike da girman sama ya ba zuciya ruwan zuma ai Allah ke kaddara shi ke ba mu wani nasara me rike da girman sama ya ba zuciya. Pumpɔŋɔ wula ka yɛn niŋ eh? Oh, now. Shit. Naawuni so n kɔŋla fiila dibu. Ka eh? Amaa yaa n kanna. Let me say Google. I should buy a car for her. Ooh. No, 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 no. This one, I can't do it. Let me check. Send her to a restaurant. Oh God. No. For it. Oh. Alhaji, this time around Naawuni zuɣu n yaa bi understand biɛhigu maa di yaa bi chani viɛnyɛliŋga o. Maa mi di tuna yɛla maa baŋ la ko ama a farima maa understand ni ama malila laɣiri saha ka ni tumdi fari. The mother this time o ku kpɛm behave la way shɛli like can be get through. O kpɛm jini ka o release laɣiri paa. Stylish, stylish. Ah, stylish baby. Yeah, little. A champion girl. Ooh, The cutest. Hey, stylish. Baby Alhaji. Champion girl. Stylish, stylish. Ai bi wani ne ya. La ilaha illallah. Stylish, ai ano bi shakam. La. Ya. Alhaji. Stylish. So ba tirin baby ku dira kanan fresh. Na mi o fada nyaw man lero. Aba. Ni mun fara. Baby ka ba yema. Ni mun fara ni. Cin? Ai stylish azo kan lero Man ma. believe ya. Ah. Azo kan believe lero. am. So wula kaya. Ai, aside an ku decide sha. Because this time nyama I akpa no scarce pam. I anya pa tu pam this time around. Nyini le nin scarce be because amilan ya. Zutuna kana. Ka when was the last time ka kana ya? Nyini yɛn boli ma kan kana ya n ku tooi di nyɛ doo duu n kpɛna la paa n nyɛma n ku tooi O gara ya mo. I understand. Alhaji, Alhaji. Alhaji yɛ ŋun chawa baŋ. Tene tunu ti chiana aba la wo. A nyɛ bo. Hali kooli ma ma n zo ŋun bi kooliri ma gba. Stylish A baby. kooliri ma. Ai mbo. No worry, to make it possible. So yung what's up? A ku chat yina outing. You want to be Derby restaurant? The problem. Dabi. Ami Derby restaurant. Allah. Hey, Alhaji. Derby Alhaji. restaurant. Alhaji one. Stylish. Kwenda zo. Mami Zo. believe up am. Zo ma. Pizza tolli bo. Stylish. Bi shaka man bola. Aba smoothie. To Stylish. wɔɔri, eh. Chama. Chan chan ka. Tun di fila. Ma kola. Stylish, No kola. stylish. Ya ya ka ka bi kooli ma. No kola yi Na ai. package ra bia. Okay. Ni jo ka ti keni. Ya chama no Aba. kola. Do wɔɔri ni sɔŋa. Derby Alhaji things. one. Derby things. Baby baby. Eh, stylish. Tun di Stylish. fila. We love you, eh? We love you, me baby. Yaman. Boya. Zo. Eh, yet dugmala na zo. Dace ka su su So I'm by bia ko viala ma man the preso. No, but ala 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 preso ya. Mutuna preso. Stylish baby. Baba. Next Door Ghana Limited n bɔŋɔ. Next Door Ghana Limited ti nyɛla ban kɔhiri computer, air conditions, office furnitures n yɛrila office ni kuɣusi, mobile phones gba, printer nima n lan kɔhiri di toner cartridges. A yi kana Next Door Ghana Limited ti da bini, a nyɛla ŋun yi nya 25% discount. Channel ŋɔ maa a yi doli li kana ti da binshɛɣu Next Door ka n yɛri maa. Next Door Ghana Limited din be Ashibti pali daa ŋɔ zuɣu, TTH, a yi paana Last Hotel, a nudirigu a ni nya jiranbiisa ni zaya ka bɛ sabi Mega Plaza pa di zuɣu. A yi bɔri Next Door Ghana Limited namba, di nyɛla 024 200 6076. Kpaŋ maa maŋ ka a kana ti da bini Next Door Ghana Limited, a nya a pala ŋun yɛn doli tim. Ma, mommy, yo. Yaɣi yina. Mama jɛma. Children ni ka ni ka yina pumpɔ maa ka ti zaŋdi bɛ doo maa. Ma jɛŋ jɛŋ maa ka ti ni kɔŋ jɛŋ. Pumpɔ jiŋli ka ti zaŋdi bɛ doo maa ni ka ti zaŋdi bɛ jiŋli maa ni ka yiɣisi yi ka yi ba yi ka yiɣisi yi yaɣi yina. Yɛlimo. Ma ti ka kpahim suɣuri a yaa tahiri yaɣi maa maa maŋ ka n yɛla binshɛɣu din niŋ. Ti ni be jiŋ ti ku afa maa ti ku niŋ a sallama. Alhaji ti ni be jiŋ maa ka n phone ti vibrate. Ka phone ku jiŋli maa puuni. A zaŋla phone kpɛri la. Silence ka di be din be vibrate mi ka n kpuɣi yina. M ma san call ma shikuru ma sa SS ma sa o call ma mi ka bɔhi ni wula zuɣu ka m bi chaŋ university. Ni ʒiya ni shikuru ni man daa nyɛ ŋun diri first. Nyama mom o jɛlli n nabi n zuɣu pirimi mom diri ni man nintam. Alhaji yɛn mom eh. N di bi zaɣisi ka yɛn mali mali lala baŋsim maa nyama mom nyama ni physics. A jamina ʒili jamina ʒili foma fo ka ŋmɛ a nangbani taa. Mom bi believe ra ma naɣ zuɣu ka n yɛra ŋɔ. Alhaji ti ka masa n fo ka na ŋmɛ a nangbani taa. Maa bi Yi niriba ayi maa yaa yi ʒili maa. Ʒili yɛn kunya. Ʒili yɛn kuyi niriba ayi ŋɔ maa. Gas a kuna maa bi wuhiri mom levels. Mom bi believe ra. E niriba ayi ŋɔ. E niriba ayi ŋɔ yi ku ti ma yɛla. E niriba ayi ŋɔ yi ku zaŋ ma kpɛɣu. Yi bi yɛn kpɛɣu ma koliba ni. Yi bi yɛn kpɛɣu ma koliba ni. Ma ti bɛ kpɛɣu la koliba ni. A mi alahaji yɛltɔɣa. Maa wula ka yɛn ŋmaai ʒili ka kpuɣi o. You are having a brilliant son. That's all. Hey, mani. Shukuru say mani, mani. Ka zaɣisi ni o chaŋ shikuru. Mani zuɣu ka o kooli yɛri ni. Bumbo first, ka zaɣisi ni a chaŋ shikuru. Naa yɛn niŋ la mɛkɛni. Happy first, happy first. Ma mi ni ma ŋun na brace ma ti. Mommy yo. Ni brace. Mommy yo. Chama. Kana ma fo. Mommy, mommy yo. Kaya na. Mommy, mommy. Kaya na niŋ la mɛkɛni. Mommy yo. Ma ba mi ya, bi shɛɣu kam daa chɛ. Ni swag ma ka zaŋ tɔɣa. Relax ba. Lan yiɣisi a jiŋli ka jiŋli na bi yiɣisi ka yiɣisi. Relax ba. Lan je ni nɛma. Masa maa ni kooli maa. Alhaji, Ma mom, ma aya. Mom, ma, e de la banka kana mom. Why? Mbro ba ma ni ka ti de na next time ma. N chaŋ maa di bi saaya mo. Ma ma kya na Alhaji konkoyin. Ah, mom ni to nyɛ bindirigu ka bi tiri kan na. Ka de ka kana. Alhaji, sai a ni kita. Mommy yo. Chaŋ ka kana. Gala. Ka wula n yaa nyɛli? A sabi kana shikuru ka a yɛn je saa maa ni sani ni shɛm maa di sabi tarili kaman bɔɔli. A lahi je class. Ka zuɣu ka o gbubi li zaya maa dagɔra maa zuɣu ka maani ba niŋ shɛm maa so di pala a zuɣu dagɔra maa bini disitɛbiri maa di zuɣu ka o pahi o pahi gbubi marafa maa so ban ka ŋun zaŋ guli maa ka a zuɣu. Ti niŋdiya Maraba Bab J Ventures. Ti mini biɛri nyɛla ban ba daansi ka ti dealiri phones kpatuɣa zaaha. A yi zaŋ Satal ŋɔ yuli kana shop maa na, a nyɛla ŋun mali pin gahindili di zuɣu. Ti nyɛla ban niŋdi yihiri nɛma biɛla ka a bɔra pam n-zaŋdi tiri niriba ban be Tamale ŋɔ ni di tiŋkpaŋ tuɣatuɣa zaaha. A yi bɔri ti nyin boli n satali ŋɔ din nyɛ 0550 72 3774 a yi boli li ti mina kɔha ni yooi taba. O mi ni gbubi marafa maa shɛm maa, maa ni bi kahigi li. Ah, ti nya ma. O bi saɣi niŋ a binshɛɣu. Dagɔri maa zuɣu ka o ni shɛm maa. Naawuni zuɣu m baa ʒiya ha ka nyara ma. O ni kpalim gbubi marafa maa shɛm a suhu shɛm maa ni bi kahigiri ma. Yɛla ka ti tiri bia. Lala zuɣu ka n ʒiya maa ŋuna yɛlimaŋli. To amaa a ni nyɛ bipuɣimbila ŋɔ gbaai zuɣu ka n ʒiya. Bidibisi ban kpɛrina yili ŋɔ maa m-be n-chɛ ni n ti so ka o bahi m bia ŋɔ yoli. To amaa a gba ni kpɛrina ni a zo n-nya o maa n ti nya a dundɔŋ ŋɔ ni ni bidibbila ka nachimbila doya kpɛra o zuɣu ka o kpɛra bee ka o zuɣu ni puhigi a zuɣu. Amaa ka a di mali fiila maa ayi. Ŋun ka laa mini o yi chani kilaasi maa. Sadia, Eh to, ni labi ya. hali kilaasi maa gba di chɛ bee a mina pɛn pɛn doli ya chani. Sadia, Ka di nyɛ m bahi yɛtɔɣa maa zuɣu ka Ni pun yɛn chaŋ maa mi. Ai man ka taali o. Di nyɛ shɛli kam. Sadia. Bipuɣiŋ mini o kpee ŋɔ an ka taali. Man ni ku dihi shɛli ni a ti chaɣi bidibbil doya kpɛra. A ni baŋ ni buɣim sali baai. To. Di nyɛ shɛli kam ni ka o lahi yaa. So yi lan kana lala sani maa, a zaŋd o mi ka yi puhi ma, ka m baŋ ni bipuɣiŋga n-nyɛ o, ka yi naan ʒini ti yi daai zaa. M baaba maa gba ni ku nyɛ o maa, ba paɣa nɛma ka o ya maa maa. Ka din ka o zaŋ li niŋ ka baa din bia maa. A bi ʒini ka mini o yiri kilaasi. Ka a mini o ni yiri kilaasi maa, nyim o so ni yɛ shɛli, o ku a ku dol o yi o n-zaŋ li mi wuhi a. N yɛn chaŋ a ku kpɛm kilaasi zuɣu. N yɛn chaŋ kahi binyɛra maa kpi. A chani ka m baŋ o zuɣu, n naan ʒini ti bia la. Ka huda m-bɔŋɔ.